Sanibona, ngizodlala ingoma isiginci esincane sikamfowethu omncane uMlungisi, kodwa ngifuna ukudlala ingoma kaNyawo, uVelile Nyawo washona eThekwini efunde e-UKZN eqhamuka eJozini lapha emadamini. Ngalonga ngifika leJozini ngithole ukuthi uNyawo vele kuhle kimi. Ngalonga ngifika leJozini ngithole ukuthi uNyawo vele kuhle kimi. Amaphuzu awasese uValeda, Amakhaladiya aseUganda badlala ungamphela uIddi Amin ngizalelwe e-Uganda, umUganda. Uma ngizalelwe umUganda.